Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, lu Gus, kira gue siapa? Weh, kayaknya enak banget tuh, Bang, mainannya, Bang. Iya, daripada gue di rumah mendingan gue olahraga begini dah, nyari keringat. Jadi kepengen gua, Bang. Pengen bagaimana maksud lu? Sama olahraga bareng. Olahraga? Iya. Kayak begitu. Heeh. Emang lu bisa? Gue pengen sharing sama lo. Ayo dong kalau begitu. Jadi deh, Bang. Cukup, Bang, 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 Bang. Ada, cukup, Bang. Wah, ada apaan noh? Dia berdua noh. Bang, lu bagaimana? Masa lu berkelahi berdua? Jangan salah paham dulu. Gue ame Bagus lagi sharing latihan olahraga biar keringetan sehat, Bang. Kan tadi ada buktinya, Bang. Tanya aja sama Bagus kalau nggak percaya. Bener, Bang. Oh. Emang kita berdua bukannya lagi berantem. Kita cuma lagi olahraga. Olahraga, Bang. Barusan tadi gue ngeliat dia lagi enak-enakan. Sayang kalau nggak ditemenin. Dia liwat dah tuh. Astagfirullahaladzim. Gua kira lu berdua pada berantem. Ah, lu sih, Bang. Kalau lagi enak-enaknya lu pisahin. Bener, Bang. Emang kita lagi sharing aja berdua, Bang. Nah, lu mau kemana ngomong-ngomong? Gua mau ke sono, Bang, ke ujung. Ke ujung ngapain? Ya sih, gua mau lihat anak gue, Bang. Anak lu? Ya. Emang anak lu kemana? Main katanya, nggak pulang-pulang. Masya Allah, anak ayam sampai kagak pulang-pulang, lu bagaimana sebagai orang tua lu? Ya udah deh, kita cariin bantuin aja deh, Bang, ya. Nyari anak yuk. Kita lanjutin lagi deh. Heeh. Oh, Maju. Turun lagi kuda-kuda. Jangan balik. malas. Mulai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Udah latihan, Mbak. Habis Bapak nggak ngajarin silat sih. Ya kita cari keluar. Eh, Tong. Bukannya Babak nggak mau ngajarin lo belajar silat. Jaga diri, Mbak. Kan anak Betawi harus punya setapak dua tapak mainan. Cuman lain kali lu kalau mau pergi-pergian, lu ngomong dulu. No, kasihan mak lu di rumah. Nyariin lu mulu, khawatir sama lu. Nah, tuh apa dia bilang, lo dengerin kalau babak lo lagi ngomong. Lo dicariinnya susah banget lo. Biar kata jelek begini kan babe lu. Ngomong kemana-mana. Lain kali lu jangan begitu. Bukan apa-apa. No, mak lu mecahin piring, gue yang suruh ganti. Bapak ini orang tuanya dari si Chandra. Iya bener. Ya udah kalau begitu daripada marah-marah, mendingan kita duduk aja yuk. Daripada kenape-nape ntar urusannya. Yuk duduk bareng-bareng, duduk. Jadi Bang, maaf sebelumnya. Kalau misalkan nih anak berdua belum bilang dulu sama orang tuanya. Sebelumnya juga gua nggak tahu. Lah begitu deh. Dia main datang-datang aja minta diajarin, ya gua ajarin. Ayo juga minta maaf nih, Bang. Kenapa emangnya? Gue juga kagak tahu tuh anak tiba-tiba lari aja. Kagak pakai ngomong, maknya di rumah ngomel-ngomel. Oh begitu. Piring dibanting gue yang suruh ganti. Waduh, berabe. Gue punya ide nih, Bang. Lah, orang kan udah punya mainan. Mendingan kita buat palang pintu aja. Nah, cakep lu. Pinter, ide lu bagus. Gimana? Gua setuju. Cakep kalau kayak begitu. Kebetulan, Bang, di lingkungan kita belum ada gerakan palang pintu. Dari dulu, Bang. Baru kali ini baru kita terus. Gimana, Bang? Kalau kita bikin gerakan palang pintu aja, nanti setuju? Kalau gue masih setuju aja, selagi budaya itu bisa dilestariin, kenapa kagak? Nah, alhamdulillah. Iya. Ini tinggal namanya bocah biar ada kegiatan juga. Makanya itu Jadi dia. nggak kemana-mana. Dan orang tua juga khawatir ya. Betul, Bang. Dan juga terarah, Bang. Iya. Kan kasihan kalau anak bocah ini kan nggak bumbu lagu kerjaannya. Betul, Bang. Apalagi di lingkungan lingkungan luar sono, Bang. Jalan, Bang, kebanyakan. Apa maksudnya, Bang? Jadi maksud gue gini, yang pertama kebanyakan usia usia dia nih pada tawuran, Apa lagi? Narkoba. Ame nulis deh tuh, gua kagak tahu nulis apa. Itu, Bang, yang nulis. Apaan tuh, Bang, nulis? Gua juga kagak tahu tuh yang ada angka-angkanya. Oh, pekong, Bang, tuh mah. Bukan pekong. Ah, pekong emang apaan? Topekong. Oh begitu, Bang, maksud Abang. Usulnya sih bagus dan kita juga seneng buat terimanya. Emang bener, Bang, kita seharusnya kayak begitu. Lantas kapan mau direncanain? Mau dimulain kapan? Bang, maunya gue secepatnya Abang bentuk nih kegiatan palang pintunya. Abang jadwalin dah latihannya di hari apa aja. Lagi pula kan nih bocah berdua lagi pada masih pada sekolah. Abang jadwal liburnya aja ambil. Bener gak, Bang? Bener tuh, Bang, kalau kayak gitu mah. Ya udah, Tong. Mulai sekarang gue sih pengen melatih lu buat palang pintu. Oke. Jadinya persiapin dah ya buat main palang pintu biar nantinya kita tetap ngelestariin budaya kita biar nggak kegerus sama zaman. Bener deh, Be. Iya, Be. Bener juga ya. Ngomong-ngomong, Bang, gue mau izin pamit dulu nih balik. Nanti Abang atur aja jadwal latihannya. Lo ikut gue balik. Mak lo di rumah ngomel-ngomel mulu. Oh, yang paling gue. Iya deh, Be. Ya udah, Bang. Dan semuanya, gue mau izin pamit dulu ya. Gue juga ikut balik. Udah, Bang, kita ikut balik aja deh. Ayo dah kita bagi dulu yuk. Udah lagi pula udah sore cuaca, Bang. Oh, kita pamit balik ya. Iya. Mana ya? Pamit sama guru tuh. Tunggu ya. Iya, kamu, Be. Dan bangor ya. Iya, Be. Pamit ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, gimana? Bang, udah balik. Iya, gue baru nyadarin seharusnya itu kita yang ngejaga budaya ini biar tetap lestari, yang mana merupakan identitas bangsa. Kalau bukan kita, siapa lagi? Lantaran anak muda sekarang udah pada nggak